Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kina ati nikahi lan dadi sae nikahi Kanjeng Nabi. Bila dilhibati kelawan lafaz tiba wa in qaati lan dadi sae nikahi Kanjeng Nabi. Wan kiati nikahi lan dadi sae nikahi Kanjeng Nabi. Bila walian kelan tanpa wali wala syuhudin lan tanpa saksi. Wa fi halatil ihram ing dalem tingkai nalikane ihram ala sahih ngatasé menurut kol kang sahih. Ini sekali lagi khusus Kanjeng Nabi. Selain Nabi tidak boleh, ya. Harus dengan segot yang pas. Qabil tu nikah wa tazwija nafsi bil mahrir maguri halan, ya. Saya hadiahkan, saya bahkan tidak bisa. Ya. Harus angkah tuka wa zawaj tuka. Untuk segot akad nikahnya. Kemudian tanpa wali juga tidak bisa. Ya, ini khusus Nabi bisa. Tanpa saksi juga tidak bisa. Ketika ihram juga tidak bisa. Nah ini sekarang itu seperti yang saya sampaikan kemarin ya. Sekarang pemerintah Saudi itu memperbolehkan akad nikah di pelataran Ka'bah. Nah, yang mana kebijakan masuk di pelataran Ka'bah bawah itu, Masjidil Haram yang bawah untuk tawaf di bawah, itu kan yang laki-laki harus pakai pakaian ihram. Nah ini mungkin perlu diperjelas untuk teman-teman atau siapapun nanti yang pengen melaksanakan akad nikah di sana ataupun siapapun yang menikahkan di sana. Bahwasanya meskipun memakai pakaian ihram kondisinya jenengan tidak sedang berihram. Ini cuma sekedar yang sekarang terjadi ini karena memang kebijakan dari pemerintah Saudi, ya. Karena kebijakannya berubah-ubah. Kayak haji kemarin itu awal saya datang karena saya kloter terakhir ya. Kloter terakhir itu kebijakannya waktu itu wajib pakai ihram. Ternyata setelah Ar-Musna diperbolehkan tidak pakai ihram. Terus kemudian menjelang saya pulang itu harus pakai ihram lagi. Dan sampai sekarang yang di bawah harus pakai ihram. Maka jangan sampai ini kemudian menjadi salah paham. Loh itu pakai pakaian ihram kok akad nikah di sana. Loh itu pakai pakaian ihram kok mengakadkan. Ini hukumnya tidak berubah ya teman-teman ya. Mbak-mbak atau kangkang ini ya. Tetap tidak diperbolehkan orang yang sedang menyandang status sebagai muhrim dalam hari ini orang yang memakai pakaian ihram untuk nikah atau menikahkan. Lah kok dene saiki akeh yang terjadi di situ karena pemerintah Saudi memperbolehkan tapi dengan asumsi harus pakai pakaian ihram lah itu memang syarat untuk masuk ke area tawaf bawah. Siapa tahu nanti aturannya berubah lagi. Ya enggak tahu juga. Orang Saudi itu kadang aturan hari ini dan besok itu berbeda, ya. Jadi ini saya memberikan insight wawasan kenjenengan. Jadi jangan kaget loh. Jadi ra oleh kok ternyata di sana ada. Lah ini perlu diperjelas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza raghiba monggo ing dalem nalikane demen seneng Kanjeng Nabi. Fi nikahi imra'atin kholiyatin ing dalem nikahi wong wadon kang merdeka. Lazima mongko wajib ha ing imra'ah kholiyah apa al ijabatu nampa lahu maring Kanjeng Nabi. Wa yahrumu lan haram ala ghairi ing atas Kanjeng Nabi apa khitbatuha nglamar imra'ah kholiyah. Wa lazima lan wajib apa tolaku marhubatihi megat wadon kang den demeni Kanjeng Nabi. Ini kekhususan Kanjeng Nabi, tapi tidak dilakukan Kanjeng Nabi. Nabi diberi kekhususan diperbolehkan untuk menikahi siapapun yang Nabi kehendaki. Baik itu perempuan yang merdeka, bebas dalam arti ini belum punya calon, ya, ataupun yang sudah dikhitbah orang, ataupun yang sudah menjadi istri orang. Kalau masih kosong, masih free, langsung. Kalau sudah ada khitbah, orang yang mengkhitbah ini harus membatalkan khitbahnya. Kalau sudah punya istri, punya suami, orang yang punya suami harus mentolak mencerainya. Tapi ini tidak dilakukan Kanjeng Nabi. Meskipun ini khususiyah yang diperbolehkan untuk Nabi. Lagi-lagi nak wong lanang-lanang saiki untuk khususiyah kok ngono. Tinggo ora? Tinggo kabeh. Oh, kesempatan. Gas wae. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min khosaisihi sallallahu alaihi wasallam al-muhtasati kang den usake bilang Kanjeng Nabi minal karomati bayani saking pira-pira kemuliaan. Ana azwaja sak temene pira-pira garwane Kanjeng Nabi alati kang tufiya kang sedo
sapa azwajun nabi mau anhuna sangking ninggal sangking azwaj muharramatun pira-pira perkara kang den haramake ala ghairi ngatasi riyan Kanjeng Nabi abadan ing dalem salawase. Istri-istri Nabi ini yang kemudian setelah Nabi kapundhut ini haram dinikah selain Kanjeng Nabi. Makanya disebut ummul mukminin. Lemoso anak emeh ngrabi makne. Ora kena. Meskipun wah kula pengen tabarukan Kanjeng Nabi, ora kena. Sama halnya misalkan mohon maaf dengan segala hormat ini seumpama ada. Yo koyo ora pantes. Ono santri kok ngrabi rondone kiai ini misalkan. Meskipun sah, tapi yo ora pantes. Ya. Misalkan kiainya kapundhut, terus kemudian bunyainya dilalah ono santri sing nom misalkan. Nah, terus kemudian kalaupun memang ada case seperti itu ya sangat tidak patut sekali. Ya, meskipun secara aktu nikah ya sah-sah saja. Ya kita kiaskannya ini. Kanjeng Nabi ya memposisikan garu-garun Kanjeng Nabi menyebutnya dengan ummul mukminin. Ya. Umatnya juga menyebutnya ummul mukminin. Ya mau mosok anake meh ngrabi makne lah ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Ya karena apa? Ketika kita belajar orang tua ya kita tahu ya orang tua kita ada berapa? 2 apa 3? 3. Yang pertama abul jasad. Ya, orang tua yang melahirkan kita. Meskipun abun kalimatnya tapi ya abawain, abun wa umun. Yang kedua, abur ruh, ya bapak atau ibu nyai, sing mulang ya ide. Yang ketiga, musaharohmu, apa? Mertua, orang tua dari istri atau suami kamu. Yang mana ketika sudah menjadi suami atau istri, yang ngundangi ojo morotua maneh. Posisikan sebagai orang tuamu sendiri. Itulah kenapa akhirnya kemudian meskipun ya tadinya tidak ada hubungan darah, wudune ora batal ketika disentuh oleh musaharohnya ngoten atau mertuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min hasaisi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai mana ini kok hilang? Sebentar. Wa idza raghiba pun wa min hasa'i sallallahu alaihi wasallam wa fiman lan iku tetep ing dalem wong faroko kang misai ha ing Kanjeng Nabi aujuhun utawi pira-pira pendapat asohu utawi luweh soheh pendapat itu at-tahrimu haram. Faroko tadi bermakna tolako ya, megat berarti bukan misai. Ya padha wae misah megat. Wafiman ing dalam wong faroko kang megat jeneng Kanjeng Nabi ha ing man ya. Aujun utawi pira-pira pendapat asahu kang utawi luweh sohe aujuh iku at-tahrim haram. Sama halnya ketika misalkan ada beberapa orang perempuan yang pernah dicerai Kanjeng Nabi. Bukan cuma istrinya saja. Ya. Tapi yang misalkan sudah pernah menikah, tapi kemudian dicerai Nabi, hukumnya sama. Tidak boleh dinikah selain Kanjeng Nabi. Meskipun ada yang mendapatkan, ada yang berpendapat boleh, tapi yang paling asoh adalah tidak diperbolehkan. Wa ana azwajahu lan sak temene pira-pira garwane Kanjeng Nabi iku ummahatul mukminin iku ibune pira-pira mukmin sebutan itu. Wa ana lan sak temene azwajun Nabi ku afdhalul luweh utamane min ghairi hinati nimbang saking wong wadon kang liya. Minan nisa'i baene saking pira-pira wong wadon. Orang-orang yang paling mulia, perempuan-perempuan mulia. Wa ju'ilan den dadekake apa sawabuhun ganjarane azwajun Nabi mau wa iqabuhun lan pira-pira hukumane azwajun Nabi fa'in huden tikel-tikel lagi dilipat gandakan. Pahala dan dosanya ini ya, juga dilipat gandakan. Wa ana temen Kanjeng Nabi ku khatamun nabiyyin iku pungkasane pira-pira nabi. Wa imamul mursalin imame pira-pira utusan. Nabi akhir zaman pimpinannya para rasul.
Wahai khalqilah lan saapi-apike ciptaan saapi-api makhluke Gusti Allah. Makhluk yang terbaik ciptaan Allah. Ajmaina halis kabehane makhluk. Fa ummatuhu lan umat Kanjeng Nabi ku afdhalul umam, luwih utama-utamane pira-pira umat. Nih, umatnya Kanjeng Nabi adalah umat yang terbaik. Jadi termasuk privilege kita. Kita menjadi umat Kanjeng Nabi itu sebuah keuntungan karena menjadi khairul umam. Wahia utawi ummatuhu, umat Kanjeng Nabi itu maksumatun den reksa minal ijma'i saking sepakate ala dolal ing atase kesasar. Ya. Nek umat-umat sebelumnya ketika melakukan dosa besar, Nabi ini ora sabar langsung diadab. Umat Kanjeng Nabi mboten, dinden dhisik. Ya. Semua nabi itu punya satu doa yang pasti langsung diijabahi. Dan biasanya digunakan semua ketika Nabi itu sudah sampai ke titik nadir kesabarannya. Ada yang kemudian berdoa, Kanjeng Nabinya terjadilah banjir bandang, ada yang buminya dibalik, ada terjadi macam-macam adab. Tapi Kanjeng Nabi tidak. Bahkan ketika Nabi disakiti, Nabi dimusuhi, contohnya ketika Nabi hijrah ditolak, di Taif, di mana-mana itu, malaikat Jibril itu siap ngangkat gunung. Ya. Tinggal dicol ya. Di ACC mboten Kanjeng Nabi ngoten ya. Ya, ternyata Nabi mengatakan, dawuhipun Kanjeng Nabi, jangan, doakan saja nanti akan muncul ya banyak umat Islam di sini, keturunan di sini. Ya, seperti itu. Karena Nabi akan memakai doa ini nanti di akhirat, digunakan sebagai syafaatul uzma yang bisa mensyafaati semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ashabulan utawi piro-piro sahabat Kanjeng Nabi ku khairul qurun saapi-apike mongso. Nabi dawuh khairul qurun ya qurni. Era terbaik masa keemasan ya eraku. Ya. Zaman sahabat sek menawi Kanjeng Nabi. Setelah era sahabat era tabiin. Setelahnya tabiin. Ya, sampai salafus sholihin. Nah ini beruntungnya kita. 1400 tahun yang lalu, tapi kita masih termasuk umat sing iman. Ya. Nabi nanti dawuh, beliau dawuh apa istilahnya? Mengapresiasi tinggi-tingginya ya kepada umatnya. Ya. Umatnya sing nopo Kanjeng Nabi? Umatku sing sok ning akhir zaman ya. Sing padahal ora tahu ketemu aku, belum pernah melihat secara langsung, tapi iman ya. Menjalankan perintah agama Gusti Allah ya, gelem iman. Ini termasuk umat-umat yang Kanjeng Nabi ini bangga-banggakan. Yuk kula panjenengan niki ya, 1400 tahun yang lalu kita ketemu aja belum pernah ya, tapi kita bisa beriman kepada Allah, kepada Rasulnya dan sebagainya, menjalankan syariat agama. Ini termasuk perlu kita syukuri sebagai umat akhir zaman ini, meskipun ya godaannya semakin berat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ju'ilat lan didadekake apa hasanatun pira-pira kebagusan. Apa hasanatu ummati pira-pira kebagusan umat Kanjeng Nabi. Ala adzafin ing atase pira-pira tiklan min asyratin saking 10 tiklan ila sab'i mi'atin tumuju maring 700 wasai atuhum lan olone umatihi mau bimithliha kelan sepadane sayi'ah. Termasuk kekhususannya umat Kanjeng Nabi lagi, ketika kita melakukan satu kebaikan maka akan dibalas 10 sampai 700 kali lipat untuk satu kali kebaikan. Bahkan niat saja sudah dicatat ya. Ketika nanti dieksekusi, dilaksanakan, maka akan dilipat gandakan minimal 10 sudah jadi sampai 700. Ini untuk kebaikan. Tapi untuk sayi'ah, untuk kejelekan, bimithliha, satu saja. Itu pun ketika amal jelek ini sudah dilaksanakan. Nek sik diniati tok durung, misalkan, wah, nglawan tak niat mokel lah. Nah, ini belum dicatat. Tapi ketika nanti benar-benar mokel, wah ini mokel yang tidak ada sebabnya loh, misalkan ya. Atau misalkan sampean sik melaku-melaku, wah ana pendile tanggane kayak ya. Enak ya, colong ah.
Ngobengi nak sepi tak colongi misalkan. Sampai sebelum dieksekusi itu belum dicatat, tapi ketika kemudian tadi dicolong, dimaling, diambil, ini baru catat 1. Tapi kalau bulan puasa ya hati-hati. Ya kalau bulan puasa itu amal ibadah dilipat gandakan, dosa juga dilipat gandakan. Berbeda dengan niat baik. Misalkan tidak di bulan Ramadan misalkan. Sampai dalu malam-malam misalkan. Kadung mangan wengi. Ah, iki mangan wengi, esuk tak niat poso ah. Sunah kan? Sunah. Ternyata siang-siang ono koncone nggo jajan. Imanmu ternyata setipis tisu ya. Gitu. Melu mangan. Ya enggak apa-apa wong poso sunnah. Ya. Dibatalkan enggak apa-apa sunnah. Dan ini tetap dicatat untuk pahala. Yang penting ora terus mau. Niat mengi-mengi esuk-esuk sarapan nyang ojo itu. Malaikatnya dikerjani. Esuk meneh malaikat catat meneh, ya, kerjani maneh. Untung malaikat ora titip ek. Ya. Kalau malaikatnya punya tip ek, besok-besok lagi kamu niat, wah iki mbak iki biasanya ngerjani aku, muah ramah tak tulis. Ya, ini contoh. Untuk kebaikan dicatat mulai dari niat sudah dicatat dan ketika dilaksanakan dicatat 10 sampai 700 kali lipat tergantung keikhlasannya, praktek ibadahnya atau niat baiknya seperti itu. Terus kemudian untuk niat jelek, niat belum dicatat, ketika sudah dilaksanakan dicatat. Itu pun 1. Tapi kalau bulan puasa amalan ibadah pahalanya dilipat gandakan, begitupun juga amal kejelekan juga dosanya dilipat gandakan. Maka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Waman utai sapa iku hamanyat jo sapa man bihasanatin lawan ngalap kebagusan falam ya'mal mongko durung ngamal sapa man ha ing hasanah falahu mongko ikut dueman ajrun te ganjaran siji. Ini yang saya sampaikan tadi. Ketika sudah niat tapi belum dilaksanakan maka mudah mendapatkan 1 pahala. Waman utai sapa iku hamanat jo sapa man bisaiatin kelawan amalan Allah falam ya'malha mongko durung nglakoni to ora nglakoni sapa man ha ing sayi'ah ya lam yuktab mongko ora den tulis alih ngatasé man apa syai'un wiji. Wa syari'atu lan ta syariate Kanjeng Nabi iku mu'abbadatun den langgengake wa nasihatun lan napa ganti nasih mansuh itu kalau sampean membahas ada bab nasih wal mansuh ya, nasih wal mansuh menggantikan di jami'il syara'id maka maring bira-bira sakabehane syariat agama sadurunge. Wa kitab bulan utawi kitabe Kanjeng Nabi berarti Quran iku mahfudun den reksa minat takhrifi saking den rubah wa tabdil lan den ganti. Akan dijaga Quran ini ya. Wa huwa utawi Quran iku hujjatun dadi hujjah ala nasi ing atase menungso ba'da wafati ing dalem sawise sedone Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa mu'jizatul anbiya ilan mu'jizate pira-pira nabi shalawatullahu wasallamu alaihim ajmain halis kabehane. Shalawatullah utawi rahmate Gusti azim Gusti Allah salamun lan keselamatan Gusti Allah alaihim iku muga tetep ing atase anbiya ajmain halis kabehane anjim ya. Ing qaradat dadi tutuk bingkira dehim klan sedone anbiya. Selesai, lengkap gitu ya. Wanusira lan den pitulungi biru kelawan wedine musuh. Masih rota syahrin ing dalem perjalanan saulan. Jadi orang yang ketemu Nabi itu seakan-akan koyok uang perjalanan sebulan meh ketemu sesuatu dhisik. Wajulat lan den daaken Kanjeng Allah kedue Kanjeng Nabi. Apa al ardu bumi masjidan ing dadi panggonan sujud. Wa tuhuran lan dadi alat suci. Khusus untuk Kanjeng Nabi semua ya yang ada di bumi ini bisa dijadikan tempat sholat suci dan bisa digunakan untuk sesuci juga tanahnya bisa digunakan untuk tayamu. Wa uhilat lan den halalake law kedue Kanjeng Nabi awal ghanaim pira-pira jaran perang. Tadi dibahas ya. Rampasan perang bagi yang memenangkan perangnya. Wa utialan den paringi sinten Kanjeng Nabi asy-syafaata ing syafaat wal maqam lan derajat al mahmud kang den puji. Syafaatul uzma ini yang nanti bisa Nabi berikan kepada seluruh umatnya. Ya. Syafaat itu artinya apa sih? Pertolongan. Kalau kita klasifikasikan syafaat ya, ada beberapa urutan. Kalau Anda belajar kitab tauhid di Badiul Amal itu dijelaskan ada namanya syafaat macam-macam.
Seperti contoh seorang kiai atau bunyai atau guru ataupun ustadz memberikan pertolongan kepada muridnya, santrinya, ini juga disebut syafaat. Berarti guru atau kiai itu senyafaati santri nih. Ya. Akan tapi idza utliqa syafaat al asli syafaatul uzma dari Kanjeng Nabi. Jadi syafaat yang Kanjeng Nabi nanti ke nabi-nabi yang lainnya, ke terus sampai umat-umatnya. Dalam perjalanannya seperti ini, dalam beberapa riwayat dikatakan umat Nabi Adam ini meminta syafaat ke Nabi Adam. Nabi Adam mengatakan, saya tidak bisa memberikan syafaatnya. Sebelum Nabi Muhammad memberikan, pun ke nabi-nabi yang lainnya. Baru setelah Nabi memberikan syafaatul uzmanya, nabi-nabi ini bisa mensyafaati umat-umatnya. Atau dalam riwayat yang lain, semua secara global disyafaati oleh Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa sayyidu waladi niku. Wa utiya syafaatul lan den paring Kanjeng Nabi syafaat ing syafaat wal maqam lan derajat al mudakam wa ursila lan den utus Kanjeng Nabi. Nyelempet tulisannya. Wa ursila lan den utus Kanjeng Nabi linasi maring menungso kafatan halis kabehane. Wa huwa te Kanjeng Nabi ku sayyidu waladi Adam ajmain, iku gustine anak turun Nabi Adam ajmain halis kabehane. Ya. Wa awalu syafi'in lan utawi kawitane wong kang nyafaati, wa awalu musyaffa'in lan kawitane wong kang den trima syafaate. Wa awalu man lan kawitane wong yaqra'u kang ndodok apa ngene iki mengetuk ya babal jannati ing lawange surga. Ini seperti yang saya sampaikan tadi. Ya, ada yang mengatakan mendapatkan semuanya secara global dari Kanjeng Nabi, ada yang mengatakan pertama Kanjeng Nabi kemudian dibagi-bagi ya. Yang jelas Nabi ini yang pertama kali memberikan syafaat dan juga yang pertama kali mengetuk pintu surga. Wa aktsarul anbiya utawi luwih akeh kae pira-pira nabi iku tabaan anut. Setelah itu baru mengikuti di belakangnya. Wa utiya lan den paring sinten Kanjeng Nabi jawami al kalimi ing dawuhan ringkes, dawuh atau ucapan ringkes kang akeh maknane, luas maknane. Nabi itu kalau dawuh, kalau matur, kalau berucap mengatakan sesuatu itu tidak bertele-tele, tidak panjang kali lebar kali tinggi ya. Tapi apa yang beliau dawuhkan ini sangat luas sekali maknanya. Wasufufu umatihi lan barisane umat Kanjeng Nabi. Barisane pira-pira umat Kanjeng Nabi salat ing dalam salat iku kasufu fil malaikati koyok dene barisane pira-pira malaikat. Watub atulan den tangekake saing kubur sapa umat Kanjeng Nabi huron hale mencorong wajahe. Wajalinatur ya mencorong anggota wudune. Bayane min atharil wudu'i, bayane saking napa bekase napa athar atau sebab yang ditinggalkan dari air wudu. Watanamu ainai. Jadi nanti di akhirat ya ketika dibangkitkan Nabi mengatakan ummati 3 kali. Nah, kepada malaikat Jibril. Malaikat Jibril mengatakan umat kan jenengan iki sing ndi Kanjeng Nabi. Bagaimana cara mengidentifikasinya? Salah satunya dengan dilihat dari wamin asaril wudunya, wamin asaris sujudnya. Terus ning kono sing akeh maca sholawate. Tapi paling gampang untuk pertama kali mengidentifikasinya adalah dengan wamin asaril wudu. Jadi anggota-anggota tubuh yang kamu basuh ketika wudu itu nanti akan mencorong, akan bersinar, glowing. Jadi sampean pengen glowing tanpa skincare iso wudu wae. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Walayana mulan ora sare, mboten sare apa qalbuhu. Watanamu lan sare apa ainaihi, peninggal kali Kanjeng Nabi. Kedua matanya Nabi itu tertidur atau seperti ini tertutup. Walayana mulan tetapi ini ora sare apa qalbu atine Kanjeng Nabi. Jadi posisi beliau sare, posisi tidur itu mungkin cuma matanya yang tertutup, matanya tidur tapi hatinya tidak. Ya ibaratnya kok sampean nak meh turu nih kalau, ya mirip-mirip seperti itulah, merem tapi ya sik krungu suara kanan kiri, ya koncone gosip ya krungu mbak-mbak sing liyane gawe restoran ya, ngapalke ya
pernah seperti kondisi seperti itu? Ya, kira-kira seperti itu. Ya, matanya terpejam tapi hatinya tidak tidur. Itu Kanjeng Nabi. Wayarolan mirsani dan Kanjeng Nabi man ing wong war'a dhuhri ing dalem murine geger Kanjeng Nabi. Kama kaya dene oleh ningali Kanjeng Nabi man ing wong amamu ing dalem ngarepe Kanjeng Nabi. Berarti tanpa spion ya. Nek sampean kan seneng burine sapa kudu nglinguk sik. Apa iku? Ya mosok mlaku nggo spion kan enggak. Tapi Kanjeng Nabi itu tahu. Khususnya Kanjeng Nabi. Nabi tahu ada siapa di belakangnya. Nah, sampai iso ngono malah medeni mangke. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yahilan ora halali ahadin kedhi wong siji. Apa ayar fa arab yen to banterake. Sapa ahad mau sautahu ing suarane ahad fauqa sauti ing dalem sak ndhuure suarane Kanjeng Nabi. Tidak diperbolehkan orang selain Nabi berdialog atau berucap suaranya lebih tinggi dibandingkan nadanya dari Kanjeng Nabi. Walayunatilan ora den undang sapa man bismi walayunatilan ora ngundang sapa ahad mau bismi kelawan walayunatilan orang ngundang sapa ahad ing Kanjeng Nabi bismi kelawan asmane Kanjeng Nabi. Wayu khatib buhulan ngitopi ing Kanjeng Nabi al musol ingkang salat biqauli kelawan pengucape musolli assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh yang dibaca ketika tahiyat. Orang-orang ini ketika memanggil Nabi memanggilnya dengan tidak Muhammad tapi ada sebutan lainnya, misalkan ya Nabi Allah, ya Rasulullah ataupun yang lainnya. Terus kemudian kekhususan dari Nabi adalah ketika semua orang sholat, semua orang memberikan salam penghormatan ketika tahiyat itu ya, tasyahud awal maupun tasyahud akhir. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Assalamu ta'i keselamatan alaika iku muga tetep ing atase panjenengan ayuhan nabi Kanjeng Nabi wa rahmatullahi rahmate Gusti Allah wa rahmatullahi wabarakatuh lan barokah Gusti Allah ila akhiri. Wal khotaba lamun nyitopi sapa man mau adamian ing manungsa kang anak turune Nabi Adam bangsa Adam ghairuhu ing salian Kanjeng Nabi ya batalat monggo batal apa salate man. Nek sampean kok meh ganti selain assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi diganti nama yang lain. Misalkan namane sampean atau namane bahkan kiaimu ataupun siapa, ini tidak boleh. Batal karena yang kewarid ya memang at-tahiyat itu cuma assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Tidak dibolehkan digantikan dengan yang lain. Wa yalzamulan wajib sapa al musalli kang salat idza da'a dalem lan donga sapa ngundang-undang sapa musalli mau hu ing wayal jamulan wajib sapa wong kang ngundang mau wong kang salat wayal jamul musalli wajib bagi wong kang salat idza da'a dalem lan ngundang sapa sing dalem lan ngundang sinten Kanjeng Nabi hu ing musalli kene isine man mau ayo jibau apa arep yen toh nyembadani sapa manuh ing Kanjeng Nabi fi salat ing dalam salat wa yufilan nerusana sapa man mau asolata ing salat wa ilal lamun ora napa neruske ya nek ngono ya tabtul mau batal apa salate man. Ketika seseorang ini dipanggil oleh Kanjeng Nabi, termasuk khususnya Kanjeng Nabi ya, ada orang dipanggil oleh Nabi, orang ini justru diperintahkan menjawab. Tapi setelah menjawab, melanjutkan sholatnya. Jangan kemudian setelah menjawab, membatalkan sholatnya. Ini, karena bisa batal sholatnya. Wa kanalan ono apa bauluhu. Napa air kencingnya, napa uyuwe, pipise Kanjeng Nabi. Wada muhulan getihe Kanjeng Nabi tahirina iku suci karone. Dua-duanya suci. Wa tabarrukulan gawe ngalap berkah sapa anasu menungso bimuna khomati kelawan napa riyae Kanjeng Nabi. Wa sya'rihilan rekmone Kanjeng Nabi, rambutnya. Ya. Air kencingnya, darahnya, keringatnya, riyaknya ya ini katakan suci maka pada orang yang bertabarruk
ludahnya ya. Wa kana ana sapa Al Hasan Husain, Sayyidina Hasan Husain. Kuyap kian iku nangis karone atsan krana ngelak. Wa ta humalan paring, sin Kanjeng Nabi huma ing Hasan wal Husain lisanau ing lisane Kanjeng Nabi. Hama sahulan nuli nyesep sapa Hasan Husain fasa kata nuli meneng sapa Hasan Husain. Suatu ketika Hasan Husain cucu Kanjeng Nabi ini menangis karena haus. Kemudian Nabi memberikan dikatakan nempelkan lisan beliau, biar beliau mengalirkan air dan kemudian dua cucu beliau ini diam karena sudah tidak haus lagi. Wakanat lan ono apa al hadiyatu hadiyah iku halalan halal lau kedua Kanjeng Nabi bihila fi ghairi kelan salan Kanjeng Nabi diperbolehkan menerima hadiah miwulatil amri saking pira-pira penguasa. Misalkan ada orang memberikan hadiah, ada raja atau apa, boleh. Wala juzulan ora pantes ora wenang apa al jununu edan alal ambi ngate pira-pira nabi bihila fil igma'i kelawan nulayani semaput. Tidak pernah ada ya nabi yang gila, tapi kalau yang pingsan itu ada. Ya, bahkan dikatakan nabi juga pernah mughma alaih ya, dikatakan ya, suatu ketika nabi pernah dalam satu peperangan ya yang gosipnya itu sampai nabi meninggal padahal nabi pingsan. Waktu lifalan din sulayake fil ihtilami ing dalam ihtilam. Ihtilam itu apa? Tidur mimpi basah. Ya, untuk laki-laki. Ya, tidur kemudian junub karena mimpi basah ihtilam. Ini khilaf. Wal asyaru lan qaul kang luwih masyhur iku itinahu, dadi kacegahe ihtilam. Menurut qaul yang lain yang lebih masyhur Nabi tidak pernah ihtilam, tidak pernah mimpi basah. Wa amalulan utawi amale Kanjeng Nabi kuda imun langgeng wafatat ulan pot hu ing Kanjeng Nabi apa rakaatani rong rakaat ba'da dzuri ing dalem salat zuhur fa shallallahu mongkon nulis salat Kanjeng Nabi huma ing rakaataini ba'dal asri ing dalem salat asar wa dawamulan nglangengi Kanjeng Nabi alaihi ing atase rakaatani ba'da zuhur. Semua amal kebaikan Nabi ini selalu istiqomah, selalu langgeng. Bahkan ketika seketika pernah Nabi itu lupa atau belum sempat atau wallahu alam ini kisahnya seperti apa, yang jelas Nabi itu selalu sholat rawatib qobliyah dan ba'diyah di waktu-waktu yang diperbolehkan tentunya ya. Nah suatu ketika duhurnya belum sempat ba'diyah ini, ternyata udah asar. Nabi baru ingat setelah sholat asar, maka Nabi niatkan untuk mengqadha ba'diyah duhurnya. Ini diperbolehkan khusus Kanjeng Nabi. Wa kula sababin lan saben-saben sebab wa nasabin lan nasab mungkotiun kang pegot yaumal qiyamah ing dalem dina kiamah ila sabab angin kejaba paring sebab ing Kanjeng Nabi wa nasab lan paring nasab ing Kanjeng Nabi. Wa dalika te mengkono sabab wa nasabu anna ummat atau satemene umat Kanjeng Nabi ku yang sabuna den dadekake nasab apa umat Kanjeng Nabi mau umatuh mau ilahi maring Kanjeng Nabi yaumal qiyamah ing dalem dina kiamat. Bila fi umami sairil anbiya berbedane kelawan umate sekabehane pira-pira Kanjeng Nabi pira-pira nabi alaihi wassalatu wassalam. Aman utai sapenan karo ningali sapa man hu ing Kanjeng Nabi fin naumi ing dalam tingkah turu. Faqat ra'an nyekti teman-teman ningali sapa man hu ing Kanjeng Nabi hakon kelawan bener. Jadi kalau ada orang bermimpi melihat Rasulullah, ini dikatakan benar-benar bermimpi ketemu Rasulullah. Ada amalan-amalan khusus untuk bermimpi kepada Rasulullah, ketemu Rasulullah. Tapi jangan kemudian ini dijadikan jualan. Ya, beberapa kali di tahun-tahun politik itu sering ada orang mengatakan saya bermimpi ketemu Rasulullah, padahal benar atau tidak kita juga nggak tahu. Ternyata setelah diklarifikasi orangnya cuma mengatakan sebenarnya tidak, dan mereka berbohong naudzubillah min. Ya, padahal jelas Nabi mengatakan man kadzdzaba alayya faltabawa ma'adau benar. Sapa wonge berbohong atas nama saya, ya, ini akan mengkapling tempatnya nanti di neraka naudzubillah min dzalik. Jangan sampai ya seperti itu. Wa anal ardh lah temene bumi iku latak kula ora mangan tang rusak ora mangan apa ard mauluhu mal ambi ing jasate pira-pira nabi alaihi wassalatu wassalam. Wa ana kadiban lan sak temene goro alaihi ngatas Kanjeng Nabi ku laisa ora ana kakadibin kaya dene goro ala ghairi ngatas liyan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin hosoi si sallallahu alaihi wasallam ma utawi cerita ruwe kang diceritake yauma wafati ing dalem dinane kapundhute Kanjeng Nabi
min takziyatil malaikati sanging podo takziyahe malaikat wal Khadir lan Nabi Khidir li ahli baiti maring keluargane Kanjeng Nabi. Termasuk kekhususan Kanjeng Nabi di hari kapundhut Kanjeng Nabi semua malaikat takziah. Termasuk ikut takziah adalah Nabi Khidir. Layat ketemu kali keluarga Kanjeng Nabi. Wasti idzani lan amri ngizini sapa malaikil mauti, malaikat jurupati alengane Kanjeng Nabi. Allah yakbido. Arab yen to ora nyabut sapa malaikat maut maruhau ing roe Kanjeng Nabi. Illa bi idni angin kejaba kelawan izine Kanjeng Nabi. Wa ana lan sak temene malaikat mau lam yastadin. Malakal maut lam yastadina iku ora tau njaluk izin sapa malakal maut ala ahadin ngatasé salah siji wong suwiji qoblau ing dalem sadurunge Kanjeng Nabi. Walastadina lan ora tau njaluk izin sapa malakal maut mau ala ahadin ngatasé wong suwiji bautu ing dalem sawise Kanjeng Nabi. Malaikat maut ini malaikat Israil ketika mau mencabut nyawanya Kanjeng Nabi ini meminta izin dulu. Boleh tidak? Kalau tidak diizinkan maka tidak boleh, tidak dicabut. Cuma Nabi mengizinkan. Dan ini tidak pernah dilakukan sebelumnya. Nabi siapapun, ya. Sebelum dan setelah Nabi tidak pernah malaikat izin sih, cabut nggih. Ora, sampean ora ngono. Ora. Mbak dicabut nggih. Kang dicabut nggih. Ora, langsung teko malaikat. Dicabut. Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Wa biqaulil Khidir lan kelawan dawuh Nabi Khidir li ahli baiti maring keluarga Kanjeng Nabi. Lama tarot dadu ing dalem semangsane padha mamang sapa sahabat finazgi taubi ing dalem nyopot dodote, nyopot klambine, nyopot rasukane Kanjeng Nabi. Lil ghusli krana arep den sirami, arep den adusi. Faja'alan teko sapa iblis. Wakolan ngucap sapa iblis, inza'u nyopot sapa sira kabeh anu sanging Kanjeng Nabi atau ing pakaian. Wakolan dawuh sinten apa Al-Khidir Nabi Khidir la tanza'u aja nyopot sapa sira kabeh anhu sang Kanjeng Nabi atsauba ing pakaian. Al awalu ta kang kawitan niku swarane iku iblis, swarane iblis wa ana ta ingsun niku Al-Khadir niku Nabi Khidir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Tamat teman-teman wis rampung wis sempurna bi auni kelawan pitulungane Gusti Allah wa husni taufiqihi lan bagus pitulungane Gusti Allah ya. Alhamdulillah sampun khotam al hadini as-solihah al-Fatihah.